Bismillahir Rahmanir Rahim. Duiyan ekkán psychological fact boyan goijjum, psychological theory, nazariyat. Psychology mani arekzonoré buzón, arekzonoré sinón, arekzonor mani mindset dóri faron. Uggwá manúic ferecan, muke nohoileyo manúic íbar háu báu dekí, manúic íbar solafira, hotábattára hoór andaz, nizam mari táka, sum mara táka, añça tañça, ín tin dekíyore manúic íba ki ferecani hálotot asé náki kúcir hálotot asé, manúic íba ki tensionor hálotor mazé asé, manúic íba ki dukkór hálotor mazé asé. Te manúic íba ki báfer, ki hoitó sar, ki luwaitó sar, ínoré buzón, arekzonor mani situationoré buzón, arekzonor situationoré idea gorí faron, 100% noóileyo beci issá idea gorí faron. Psychology hár ek manúicor bútore asé. Hoduggún manúicor bútore fonná loiyóre taalluk nái íba. Fonná foillé ekkána beci ói eniri, kintu fonná nofoilléyo hoduggún maincé arekzonoré dam gorí buzí fare, bec buzí fare, ar hoduggúne hom buzí fare. Demak loiyóre hotá. Fonná fori baade yó, fonná foré de yó zune buzí fare úne. Psychologyr fonná ze honókiya noforé yó, ze honókiyar interest ó nái. Toi fonná foré de eçe só, kiyó dhaktor boner, kiyó mastor boner, kiyó engineer boner, kiyó moloi boner, kiyó hafez boner, kiyó muhaddes, kiyó mufti. Subject zibar natural, zar zibar ze subjector mazé interest, manúic íba yó subject íbar mazé zaiyóre expert óde óde. Toi psychology yó óde beggúne honó bec nobuzé, zibáye bec buzé íbaye fonná foillé íba automatic foriyóre íbar mazé mahér ói zagói, expert ói zagói. Te psychologyr kissú theory, arekzonoré buzónor, mahól buzónor, ar uggwá manúicor mindset buzónor, íbar hálot, situation, condition buzónor, duiyan ekkán mani endilla, psychologist ókkole to mani fura fura mani ei failla mai diye ínor. Te ín ekkán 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 buzónor aijja duiyan ekkán hoiyum deri. De کسی کی خاموشی کو سمجھنا سیکھو. Honó uggwá manúic kessú nohór, nizam mari táikke. Hóde manúic uggwá nizam mari táikke, sup gorí táikke de yíanoré buzónnan cíko. Manúic íba kiyólla sup gorí táikke, kiyólla nomater, nohór, nogorér. اکثر ٹوٹے ہوئے لوگ لفظوں کا استعمال کم کرتے ہیں. Hóde aksar issá manúic zun bútore báñgi zagói. Góror hálot hóraf, báiye báiyor hálot hóraf, bafe futor hálot hóraf, maye zíyor hálot hóraf, maa fuar hálot hóraf, zamai bouwor hálot hóraf. Endilla manúic zun niki bútore báñgi zagói. Hóde manúic úne lofzor estemal hom goré, mani muke hom hotá hoó. Uggwá manúic cupsam nizam mari táikke, hotá mani nohór, tuñí fusár goillé yó 10kánor mazé ekkánor zuab der, buzíba de manúic íba bútore báñga. Íbar bútore duk furaiya. Etolla hóde, جس کی مستی زندہ ہے، سمجھو اس کی ہستی زندہ ہے، نہیں تو وہ آدمی زبردستی زندہ ہے. Psychological hákikotor bútore, psychology hóde íba realityr uore base, philosophy hóde íba realityr uore yó base, thinking or uore yó base. Báfi báfiyóre tuñí honó ekkán mani theory banai félai faror. Yían hákikot óileyo óit fare, yían noóileyo noóit fare. Séiku goríyore, kolpona gorí, báfi sintiyóre goijjó de yían hákikotor uore base noóileyo noóit fare. Etolla philosophy mazé mani 50-50 dóro, 50 hákikotor uore, realityr uore base, ar 50 thinking or uore base. Realityr mazé nuaiyéleyo nuaiyé, bout philosophical theory realityr mazé noboiyé. Psychology ziba asé, íba completely realityr uore base, hákikotor uore base. Reality, psychology hákikotor baáre noza. Thinking goríyore, psychology mani báfi sintiyóre ene ekkán theory banaiyóre, nozoriya ekkán banaiyóre, endilla psychology no. Psychology hóde íba hákikot, insánor zindigir mazé ki ór, yíanoré buzí faron, yíanor nam óiye de psychology. Hóde manúic zibar mosti zinda, manúic ziba mani mosti zinda mani ziba kúci, mani hámica manúic íba kúcir mazé táke. Ferecani nái, ferecani no dahá. Hámica háñca, mata, gan ga, folana, dosana, lora, sora, falda, duñra, e hálotor mazé táke. E óilde zindigir mosti. Hóde manúic zibár mosti zinda, kúci zinda, enjoyment. Manúic zibár enjoyment zinda, manúic zibá enjoymentor mazé mani duk bútore táileyo yían no dahái, kúcigán dahá. Dukkán mani ki gorí féle, hide gorí féle, luwai féle. Hóde samjho uski hasti zinda hai. Buzó manúic íbar hasti zinda asé. Uggúa manúicor zodi mosti zinda tákile, enjoyment zodi zinda tákile, if enjoyment alive, hóde buzó íbar personality ki asé, alive asé. Íbar hasti zinda, hasti mani personality. Íba hákikotor mazé zindigir mazé ki goré, zindigi haçar. Duk hide gorí félaiyé, cúkkan gomman maincóre dahár, kúcigan maincóre dahár, hákikotor mazé íbaye zindigi gorér. Íbar personality alive asé, hasti zinda asé, hasti mani manúic íba ar. Nahi to wo zabardasti zinda hai. Noóile ze manúicor zindigittún kúci fúrai giyói, hámica sup sup, nizam nizam, ferecani ferecani, muk hala, siyara hala, kualor sam thuñrai zargói. Te endilla hálotor mazé zodi uggúa mani murjaye huwe, buje huwe zodi uggúa zodi insanot dóito gele, manúic íba carrying dead body. Íba hákikotor mazé íbar ruh mori giyé goi. Íbar ruh, soul ziyán asé yían already dead, his soul. Ítar ruh ziyán asé yían, hákiki ruh ziyán asé yían mori giyé goi. Íbar mani Azraile ruh ziyán niyalaibo yían baki asé de. Íbar carrying dead body, íbar dead body mani ene mora gaa ekkán niyac baki asé, Azraile ruh ziyán niyalaibo yían baki asé hísafe, ene dead body mani carry gorér. Murda gaa loiyóre mani zindigi gorí zargói. Zobordosti zinda, íbare hóde zobordosti zinda. Manúic zibá zindigir mazé kúci nái, manúic íba zobordosti zinda. Hóde psychological theory mazé yían óiye de, arekkán óiye de Socrates. Socrates óilde great philosopher. Ó, ekkán hotá asé de, philosophy, psychology lazem molzum. Ekkán ekkán sára no. Zibáye philosophy buzé, íba psychology buzé, zibáye psychology buzé, íba philosophy buzé. Kiyá psychology mazé philosophy ai zagói, philosophy mazé psychology ai zagói. Zeénlla niki physics, chemistry. Tuñí physics sára, physics buzón sára chemistry buzí no faribá, chemistry expert boni no faribá, chemistry buzón sára physics or mazé smart boni no faribá. Kiyá physics or zibá niki ei attraction ar rejection, ibe in kiyór zoriya? Chemical or zoriya. Chemical buzite chemistry lager, attraction ar rejection buzite physics lager. Tuñí zodi chemical zibá, ze chemical e attraction aner, zodi chemical no buzile, physics ottún ki ói, chemistry ki ói, ar physics no buziba. Te iye óile endilla. Socrates asol mazé great philosopher. Lekin yián di theory diye de kiyór? Psychology r. Kiyá? Philosopher de íbar bútore already psychology existed. Psychology asé. Philosophy buzé de íba psychology buzé, psychology buzé, philosophy buzé. Socrates e ki hoór? Strong mind discuss ideas. Manúicoré sinibor hondilla mani, manúic íba hoddúror, manúic uggúa zehón hotábattára fúniba, manúic íba hoddúror yián buzíbolla bóliyore, íba óiye de dhoóñr montro. Bangla Hindir mazé uggúa montro no hoó. Boiddo ókkole añát boile éçe giya hodin no gá, ín montro. Boiddo ókkole zare de éçe burum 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 hodin fore de ín montro. Íba dhoóñr montro íba, manúic sinonor. Manúic tin tobka goijjé íbar mazé. Low level, middle level, high level. Top class, middle class, low class. Hóde strong mind discuss ideas. Manúicor strong mind zará asé, zará top class or manúic zará asé, high level or manúic zará, manúicor bútore uoror tobkar manúic zará, ítara ideas or discuss goríbo, bohós mubahasa goríbo, hoó bula goríbo, hoó cúna goríbo, hoibó, fúnibo, kiyór mutallek? Idear mutallek, ideologir mutallek. Ideologir mutallek discussion goríbo, hoó hoi goríbo, bohós mubahasa goríbo. Hoó hoi mani bohós mubahasa, discussion. Ideology, ideology hare hoó? Yá arek subject. Ideology bout dhoóñr subject. Ideology mani óilde duniyair mazé dhoilla bodhoilla nezam ókkol soledde éçe bútore hon hon nezamor uore soler, íbar fikir ki? Hon fikiror uore hon dec soler, hon society soler, fikir íba gom óile gom ók, hóraf óile hóraf ók. Hóraf fikir óile ók, hóraf ideology óile ók, gom ideology óile ók. Democracy, communism, socialism, Islam, Islam, íba óilde political ideology, religious ideology óilde Islam, Yohudi, Christianity, ei Shia, Sunni, tóile íba óilde ki? Religious ideology. Tóile social ideologyr mazé hon elakar mazé, hon farar mazé, hondilla manúic táke, hondilla koum táke, ítarar sinta ki, ítarar culture ki, íba óilde cultural ideology, sociologyr bútore golaiya. Hon farar mazé hon koum táke, hon farar mazé hon gucthí táke, hon farar mazé hon elakar manúic ítara age hoçiyar accíl, hontú ítarar mani bafdada aiccé, ítarar culture ki, ítarar mani hána fina, ítarar hotábattar style ki, íin óilde buzón, íba óilde ki ideology. Zeto dhoilla duniyair mazé endilla mani fikir ókkol asé, thinking, thoughts asé, íinor nam óilde ideology, idea. Íinore loiyóre ziíne hotá hoó hoi goríbo, ítara óilde manúic, insánor ebbere uoror tobkar manúic, top class, high levelor manúic. The average mind discuss events. Middle classor manúic, ítara óilde average. Middle classor manúic ókkole ki goríbo? Wakeya ókkol, góthona ókkol, íinor ki goríbo? Hoó hoi goríbo. Middle classor manúic. Ítara óilde mazor classor. Tha dheng, alle dheng, mula dheng endilla nái. Alle dhengor manúic, middle classor manúic. Tóile wakeya, góthona, Englishor mazé óilde incident. Incident, incidents. Hoçé maramari óiye, hoçé haçahaçi óiye, hoçé hókumot félai diyé, hoçé mani presidentore mari félaiyé, hoçé mani ki óiye, somajor mazé hone bic hái mori giyé goi, honnot gari accident óiye, endilla ziín niki discussion hoó hoi goré, incident ókkol, wakeyat ókkol, Japan Britishor lorair mazé Japane British hodún maijjil, Britishe Japan hodún maijjil, Japane Rohingya hodún maijjil, Rohingyaye Japan hodún maijjil, endilla ziín ideology no, wakeya ókkol, incident ókkol, góthona ókkol. Ideology óilde Japanor ki ideology accíl, Britishor loi kiyólla lorai goijjé? Britishe ki ideology accíl, Britishe kiyólla lorai goijjé, íba uoror tobkar thinking. Íin top classor maincé giya goríbo de. Middle classor maincé ki goríbo? Zarar brain middle class, íba brainor map. Zara brain uoror class, ítara ideologyr uore hotá hoó hoi goríbo. Zarar brain middle class, alle dhengor mazé asé, zarar brain, ítara incident ókkolor mutallek hotá hoó hoibo. Honnot ki óiye, honnot ki no, hone ki goijjé, hone ki no goré, ein. Hode weak mind discuss people, zarar demak ebbere komzur, low classor manúic. Zarar komzur demak, low classor manúic, discuss people. Ítara hoó hoi goríbo, bohós mubahasa goríbo, hoó cúna goríbo, hoó hoi goríbo ki? Arekzonor personal zindigir mutallek. Discuss people. Folanaye honnot faihana goijjé, folanaye honnot fecab goijjé, har maiyafua har morotfuar loi hotá hoór, har morotfua har maiyafuar loi hóraf óiye, Eé? Hone gunári háiye, hone faida beci goijjé, hone foicá beci hamar, hone foicá hom hamar, hone halloi ducmoni óiye, hone halloi dustidari óiye, dustidarir mazé hosára mani nuksan hoddúr óiye, ducmonir mazé ekzonore ekzone hoddúr ki gorí faijjé, arekzonor personal life, individual life or uore, arekzonor personal mani zindigir uore zará hámica hoóa-hoói goré, manúic óiye dé ún óilde ebbe low class or manúic. Manúicor tin tobka, ebbere uoror tobkar brain or manúic zuún asé, úne ideology, thoughts, inor uore mani hoóa-hoói goríbo. Mazor tobkar brain or manúic zuún asé, average manúic zuún asé, duniyair mazé average manúic edde low class or manúic beci. 100 or mazé top class or manúic ekzon duizon faiba, 100 or mazé. 50 zon, 48 zon, mani eçé average edde low class or mazé táibo. Wakiya ókkol honnót ki óiye, honnót ki no óiye, hon zagat ki óiye, hon decót ki óiye, hon elakat ki óiye, íba óilde góthona ókkol, wakiyat ókkol, incident ókkol, 20-50% manúic, 40 óite 50% manúic, average manúic ún faiba, ar 40 óite 50% manúic hondila faiba, arekzonor personal zindigir uore hotá hoóa-hoói goré. Folana dhoóñr moloi. Folanaye fonná foillé ki óibo, moloi fonnát gom no. Folana dhoóñr mastor, elomot beci gom. Folana digiri fas goillé ki óibo, digiri loilé ki óibo, be elomot gom no, uibar dhoilla no. Ibar di arekzonor personal zindigir mazé ki gorón, attack gorón, ibar personal zindigir mazé ki gorón, discussion gorón. Folanar bou cúndor, folanar bou hala, folanar bouwe uitarlla hotá hoiye, folanar maiyafua uitarlla hotá hoiye, folana mani ki goijjé, tejara gorér, business gorér de, endilla gobla goijjé, etolla endilla nuksan óiye, itattún faida no ó. Arekzonor personal zindigir uore ki gorón, discussion gorón, bóle low class or, nisor class or manúic. Manúicoré sinibar in tiniyan zinis monot raikkó. Tham gorí sini felaiba manúic íba hoddúr de. Arekkán psychology óilde ki, When you cut off someone from your life, they will never tell people the full story. They will only tell them the part that makes you look bad and them innocent. Honó uggúa manúicoré zehón tuáñr zindigittún bad di félaiyó, cancel gorí diyó, mani honó uggúa manúicor loi taalluk siri félaiyó, manúic íbar loi tuáñr loi no háçer, zamai bou óile ók, fuañijja aijja óile ók, dustidari óile ók, báiye báiye óile ók, egana guccí óile ók, koume koume óile ók, hé, koume koume óile óit fare, ek koume arek koumor loiyóre taalluk siri félaiyé. Foila ek húmati táito, Mok musolmanor dhoilla. Hode zehón tuñí arekzonor loiyóre taalluk siri félaiyó, no háçer deri, no háçile ek húmati tákon nan zoruri no, wajib no to. Allaye duniya yiánor mazé insanore mone no hoileyo zobordosti arekzonor fúañre mani táka foribó, endilla hono nezam nai. Telakor mosola Kuran Corif, Kuran edde hádis, Allah edde Allah Rosule jaiz diyé de kiyólla? Zamai bouwe zobordosti ekzonor loi ekzone jahannomi zindigi no gore fán. Ekzon loi ekzon no háçer, aste gorí alok ói zagói. Cúndor bábe, hoijja fosad sára. Hode zehón honó uggúa manúic tuáñr loiyóre noór, tuñí íbar loiyóre noór, tuáñr zindigittú zehón íbare alok gorí félaiyó, they will never tell people the full story. Zibáre tuáñr zindigittú alok goijjó, zibáttun tuñí alok ói giyé goi, íbaye zehón arekzonoré tuáñre de íbar kaháni buzáibo, kiyólla alok óiyo de yían, íbaye furafuri story no hoibo. Alok óiyo de yíanor reason, yíanor cause ziyán asé, yían furafuri no hoibo. Íbaye ki hoibo? Íbaye íbar part ziyán asé yían hoibo de. Tuáñr part no hoibo. Íbar part endilla gorí buzáibo de, mani zeén niki manúic íba gom, tuñí hóraf. Endilla gorí óre buzáibo, manúicoré buzáibar cót. Íbar part, íbar gom fáth yían buzáibo, tuáñr hóraf fáth buzáibo. Tuáñr gom fáth nobuzáibo. Yían óilde insánor saikoloji, insánor hákikot. Assalamu alaikum.